Halo teman-teman, selamat jumpa lagi dengan Sambar SR. Kita mancing lagi bersama anak kita, Mual. Hai. Ya, target kita kali ini ikan nila. Ini lokasinya. Nah, masih kecil-kecil katanya, tapi kalau belum layak dikonsumsi nanti akan kita lepaskan. Mudah-mudahan ada dapat, ada sambaran. Ini tempatnya kurang bagus, tapi biasanya karena banyak semaknya ini ada babon-babon satu-satu mungkin ya. Oke, selamat mengikuti. Terus lagi. Bah. Bah. Kecil. Gila kecil. Wah. Gila kecil. Gila keleng. Pindah kita. Pindah. Pindah aja. Oh teman. Ya di sana tadi nggak ada dapat. Daripada hobi nggak tersalur, bagus mancing di kolam kita sendiri. Yang penting mancing. Oke, kita saksikan. Iya, astaga, ini dia, dapat ya, dapat, astaga.
Astaga. Ini dia. Ini dia. Dapat dia. Yes. Dapat dia, dapat jumbo. Kayak mancing di kuali sendiri. Dapat lagi. Ini dia. Dapat lagi. Babon. Kamu? Lakodang daw.